Bienvenue dans Réflexions sauvages. Ici, c'est l'endroit où on se lâche. On parle de ce qui nous fait vibrer et surtout, on dit les choses comme elles sont. Je suis Andy et ensemble, on va explorer la vie sans filtre, les relations, le self-love et toutes ces petites réflexions qui nous rendent plus fortes. Installe-toi confortablement, prends un café, un thé ou un verre de vin et prépare-toi à des discussions 100% vraies, pleines de rire et de réflexion. Allez, c'est parti. Réflexions sauvages, let's go. Épisode hors série. Bronzée, brillante et protégée comme une queen. Ma peau, c'est mon trésor. Et cet été, je la traite comme une œuvre d'art. Aujourd'hui, on va parler été, mais aussi beauté. L'été dernier, j'ai voulu jouer les warriors. Pas de crème solaire, pas de chapeau, juste moi, mon huile de coco et un ego mal placé. Résultat, j'ai fini plus rouge qu'un homard, sous anxiolytique, avec la peau qui pelait façon croissant au beurre. Sexy, hein? Alors cet été, j'ai décidé, oui je bronze, mais en me respectant. Oui je brille, mais avec conscience. Parce que la vérité, c'est que ma peau, c'est mon identité tactile. Elle mérite mieux quand même que d'être carbonisée sous 3 stories en bikini. Avant le soleil, qu'est-ce qu'on fait? Je prépare ma peau comme une VIP. Avant de se dorer comme une pêche au sirop, faut préparer le fruit. Ta peau, c'est pas juste un support à bronzage. C'est la scène sur laquelle tu vas jouer ton été. Elle mérite qu'on la prépare comme une diva. Gommage doux, maison, version slow glamour. Objectif, exfolier sans brutaliser. Une fois tous les 3-4 jours, sous la douche, en mouvement circulaire, du bas vers le haut. Oui, comme si tu redessinais ton corps avec douceur. C'est pas une corvée, c'est une déclaration d'amour. Et je te donne ma version deluxe du gommage sauvage. 2 cuillères à soupe de sucre roux ou de marc de café, exfoliant naturel plus effet anticellulite. 1 cuillère à soupe d'huile de coco, qui nourrit et parfume. Et quelques gouttes d'extrait de vanille si tu veux sentir la gaufre au bord de la plage, mais en sexy. Petit bonus, tu peux faire ce gommage avec des gants exfoliants, doux, pour stimuler la circulation. Glow et jambes légères au rendez-vous. Ensuite, hydratation en profondeur. Le secret des peaux qui captent la lumière. Si tu veux capter le soleil comme une boule à facettes, il te faut une peau rebondie, souple, heureuse. Pas un terrain craquelé façon désert du Nevada. Mes combos chouchou, aloe vera pur, plus quelques gouttes d'huile de jojoba ou de noyau d'abricot. C'est ultra pénétrant, pas gras, mais avec un effet plump immédiat. Ou alors du beurre de karité fondu avec un peu de vitamine E, version riche pour les peaux très sèches ou même après un gommage. Ou encore, infusion fraîche de camomille en spray pour apaiser avant d'hydrater. Parfait si t'as la peau sensible ou réactive, ou si tu viens de t'épiler. Petite astuce, applique tes soins sur une peau encore humide. L'eau aide à faire pénétrer les actifs. Et puis, c'est sensuel, genre, je viens de sortir du bain et je m'honore. Et dans ton assiette, le bronzage, ça se cultive aussi par là. Ton glow commence ici, avec des aliments boosters de glow. Carottes râpées, oui, basique mais mythique. Mangue, papaye, abricot, naturellement sucré, plein d'antioxydants. Tu te sens déjà en vacances là. Tomates, poivrons rouges, patates douces, glow-up garanti. Et graines de lin, de noix pour des acides gras qui rendent la peau souple et lisse. Et un petit drink tip, de l'eau, plus des rondelles d'orange, de gingembre frais et des feuilles de menthe. Hydratation chic, détox et plein d'éclat.
Ensuite, pendant que tu bronzes, stratégie et sensualité. Tu crois que les déesses antiques bronzaient n'importe comment? Non, non. Elles savaient que le soleil, c'est un partenaire de danse, pas un ennemi. Faut pouvoir le connaître, le respecter et le gérer. Et surtout, le faire travailler pour toi. Indice 30 minimum. Et on répète, même si t'as la peau mate. Tu veux bronzer sans vieillir en vacances? Mets de la crème. On ne le répétera jamais assez. La protection solaire, c'est pas une punition. C'est un acte de self-love futuriste. Et non, ton bronzage ne sera pas moins beau parce que tu as mis de la crème. Il sera juste plus progressif, plus profond et surtout plus durable. Un petit pro-tip. Crème minérale ou fluide à large spectre. À renouveler toutes les 2 heures ou même après ta baignade. Et ne pas oublier oreilles, nuque, pieds, dessus des mains. C'est souvent les grands oubliés du SPF qui se retrouvent décolorés à la fin de l'été. Et puis il y a les bonnes heures pour rayonner en paix. Avant 11 heures et après 16 heures, oh oui. Entre les deux, toi à l'ombre, c'est mieux car ta peau en paix et un bon podcast de réflexion sauvage dans tes oreilles. Entre midi et 15 heures, c'est la moment chill. Lecture, citronnade, sieste post-salade grecque, application de ta brume maison. Bronzage actif n'est pas égal à huile de friture. Tu peux booster ton bronzage naturellement sans te tartiner d'huile à frire. Pour ça, tu as des tips naturels comme l'huile de carotte plus l'huile de framboise qui stimulent la mélanine, protègent légèrement, mais ne remplacent pas un SPF, attention. Appliquer avant ta crème solaire pour un effet bonne mine immédiat. Et si tu veux briller comme une sirène encore plus, huile sèche, pailletée ou gelée sublimante pour un glow sexy pour l'apéro en robe de nu. Et après le soleil? Après, tu te chouchoutes comme une reine, en version spa sauvage. Si tu veux prolonger ton bronzage, éviter de peler comme un lézard trahi et sentir bon la vanille ou le coco toute la nuit. Le secret, c'est le soin après soleil. Une douche tiède et des soins tendres. Pas de douche bouillante, pas de savon décapant ou gommant. Juste toi, un gel douche doux au monoï, à la fleur d'oranger ou à la vanille. Tu te laves comme si tu lavais un bijou ancien. Ton glow, tu le polis, tu le respectes. Un petit masque corps maison avec un délice sensoriel absolu. Et je vous donne ma recette spéciale. Un yaourt nature qui hydrate et apaise, une cuillère à soupe de miel cicatrisant et doux et une cuillère à soupe d'huile de coco ou d'huile d'amande douce qui nourrit et envoûte. Tu poses ça sur peau propre, tu t'allonges ou tu t'assois ou tu fais autre chose, tu te mets de la musique, tu respires quelques instants, tu laisses agir comme un soin sacré et puis tu rinces doucement. Et ta peau, elle sera littéralement glorieuse. Les automassages à l'huile tiède, ça aussi, ça réveille la sensualité plus. Prends ton huile préférée. Abricot, coco, macadamia, chauffe-la entre tes pommes et masse ton corps comme une déesse célèbre. Commence par les jambes, remonte lentement, respire, touche-toi sans précipitation. Ton bronzage va durer, mais surtout, ton estime de toi aussi. La minute réflexion sauvage. Tu sais, longtemps j'ai cru que pour être belle en été, il fallait souffrir un peu. Rougir, peler, coller, braver le soleil comme une guerrière du glow sans protection. Comme si plus t'étais cuite, plus t'étais canon. On s'est fait avoir par cette fausse idée que le bronzage, c'est la beauté. Mais on n'a pas assez dit que la vraie beauté, c'est la douceur. Une beauté qui ne te brûle pas, une beauté qui ne t'abîme pas pour t'aimer,
Une beauté qui prend soin de toi au lieu de te demander de te sacrifier. Parce que la vérité, c'est que le soleil, c'est pas ton ennemi. Il est ton partenaire, ton amplificateur. Mais pour qu'il te révèle, il faut que tu te respectes. Se protéger, c'est pas se priver. C'est dire à ton corps, tu mérites que je te garde lumineux, souple, vivant, longtemps. Tu veux rayonner? Eh ben, protège ce qui te fait rayonner. Ta peau, ton énergie, ta lumière. Parce que le vrai glow, c'est pas une couleur, c'est une intention. Et franchement, tu sais ce que c'est une peau bien hydratée? C'est une peau qu'on a envie de toucher. C'est une peau qui ne demande pas la perfection. C'est une peau qui dit « Je suis vivante, je suis douce, je suis là ». Et dans un monde qui nous pousse à brûler pour exister, être douce avec soi, c'est un acte de résistance. C'est choisir la beauté consciente, celle qui se construit, qui se cultive, qui dure. Celle qui dit « Je ne suis pas belle parce que je brûle vite. Je suis belle parce que je prends soin de moi comme d'une œuvre d'art. » Et tu veux la meilleure nouvelle? Bah, ta peau te le rend toujours. Chaque crème, chaque goutte d'huile, chaque moment de soin, elle le garde en mémoire, elle le transforme en lumière et elle te le renvoie sans bruit mais avec éclat. Alors cet été, on ne se sacrifie pas pour le soleil, on danse avec lui. Mais on reste la reine du tempo. Parce qu'on n'est pas là pour rôtir, on est là pour briller. Et ça change tout. Les conseils sauvages. Premièrement, prépare ton Summer Glow Kit, ton mini rituel de déesse à emporter partout. Pas besoin d'une trousse Sephora ou Marionneau ou Nocibé édition 18 produits pour être au top. Il te faut juste 4 essentiels puissants, sensoriels et pratiques. Le contenu, un mini SPF visage et corps, fluide, invisible mais efficace. Tu peux le trouver en crème, en spray ou même en stick. Une brume hydratante, eau florale plus aloe vera, fraîcheur et glow. Une huile sublimante ou un gel irisé, parfum léger et effet de lumière. Et un baume à lèvres fruité ou mentholé, pour ce petit effet bouche fraîche et prête à embrasser la vie. Deuxièmement, change ton gel douche. Transforme ta douche en voyage sensoriel. Le gel douche, c'est pas juste pour être propre. C'est ton parfum d'été, ton ancrage sensoriel. Et tu veux sentir quoi cet été? Mon œil pour la vibe île lointaine et peau dorée? Fleur d'oranger pour le côté solaire et apaisant? Mangue passion coco pour la gourmandise qui reste sur la peau à croquer? Fais un petit stock de gel douche aux senteurs exotiques. Et chaque matin, choisis selon ton mood. Parce que ton odeur, c'est ton aura invisible. Troisièmement, hydrate-toi aussi de l'intérieur. Ta peau adore quand tu bois du style. Ton eau cet été, elle doit être plate, elle doit être chic, fraîche et légèrement aromatisée par la joie de vivre. Voici 3 petites recettes simples à garder dans une carafe sexy ou une gourde en verre. Eau plus menthe plus rondelles de citron et concombre. Eau plus framboise plus feuilles de basilic et glaçons. Eau plus melon plus quelques gouttes de jus de citron vert. Bois avec une paille en inox ou bambou. Je t'assure que tu sentiras déjà ton teint s'illuminer juste en te voyant boire. Quatrièmement, l'huile post-soleil. Ton élixir de lumière du soir. Après le soleil, ta peau, elle veut de la tendresse, du velouté, du luxe doux. Voici ma petite recette maison. Une cuillère à soupe d'huile d'abricot, qui nourrit et sublime. Un peu de vitamine E, antioxydant naturel. Et facultatif, mais pas mal, 2 gouttes d'huile essentielle de lavande ou de géranium rosa. Après la douche, sur une peau humide, tu appliques doucement en massage zone par zone. Sens ta peau boire et fais-la briller pour toi, pas pour les autres.
Cinquièmement, le soin qui devient un moment sensuel, pas une obligation. Finis les crèmes mises à la va-vite entre deux textos. Fais de ton soin un moment érotique, sacré, doux. Lumière tamisée, playlist chill, miroir, ton reflet, ton moment. Tu ne mets pas juste une crème. Tu te touches avec amour. Tu masses, tu respires, tu regardes ta peau réagir et tu prends soin de toi. Et tu te dis, je suis douce, je suis vivante et je suis ma priorité. Et petite astuce sauvage, offre-toi un body care ritual complet une fois par semaine. Exfoliation douce, chaude, huile, massage, pose de jambes en l'air, une slow cérémonie pour t'honorer et faire du bien à ta peau et ton corps. Conclusion, l'été, ta peau est plus que jamais ta carte d'identité sensuelle. Elle respire, elle capte la lumière, elle parle pour toi. Alors protège-la, aime-la et célèbre-la. Bronzer, c'est bien. Mais briller naturellement avec conscience et sensualité, c'est magique. Et rappelle-toi, ta peau, c'est pas juste une enveloppe. C'est ta lumière, ton organe d'amour, ta robe sauvage, ta première maison. Alors cet été, on bronze en queen, on protège avec panache et on garde ce glow jusqu'en novembre. Oui, pour l'été indien. On y croit. Parce qu'on n'est pas juste bronzé, on est divine. Je te dis à vendredi prochain. D'ici là, protège-toi et bisous sauvages. Et voilà, c'est tout pour cet épisode de Réflexion sauvage. J'espère que ça t'a fait sourire, réfléchir et peut-être même un peu bousculer. Si tu as aimé, n'hésite pas à partager avec une amie, laisser un petit avis ou tout simplement en parler autour de toi. On se retrouve très vite pour une nouvelle dose de réflexion, de rire et d'authenticité. D'ici là, n'oublie pas, reste sauvage, reste vrai et surtout prends soin de toi.